Pozdrav ekipa, evo krenuli smo Nina i ja prava za Maksimir. Bog ekipa. Pozdrav. Uglavnom evo čeka nas još jedna utakmica protiv Lokomotive, doduše zadnja ove sezoni. Makar ništa nam ne znači, ali vjerujem da idemo po pobjedu. Još jednu u nizu, nadam se isto da ćemo možda zaviti 5 golova, ako se ne varam, ali dobro, predikcije ćemo reći tamo kad dođemo pred stadion, klasika, jel? Uglavnom, nova frizurica je tu, ko sam se tak malo namjerno stavila za slavlje, da mogu i baklju zapaliti, tak će treba. Šalim se, naravno, ali vjerujem da nas poslije fakat čeka ludilo, bit će baklji, bit će vatrometa, bit će svega sigurno. I eto, čeka nas još jedna luda utakmica, luda noć. I to je to, idemo Dinamo! Idemo! Pozdrav ekipa, evo, majica nova je kupljena, prvaci, 36 titula, tako da idemo u full outfitu na proslavu i ništa, isto tako i malo frizurica, da, to je to. Sve je spremno. Sve je spremno. Idemo! Idemo! Evo, opet moramo predikciju neku odraditi. Tako da, sad ne znam, evo reci prvo ti mi na kaj ti misliš. A nije neka prebitna rezultatska tekma, ajmo reći. Tako iskreno ne znam kaj bi rekao, ono. Sam se nadam da će Beljo hat-trick zabiti, da stigne do dua. Evo, 3-0 i Beljo hat-trick i meni dosta. Zapravo ne, 3-1, primit ćemo sigurno gol, uvijek primimo neki glupi gol. Dobro, da, ista. Tako sam ja zeznula prošlu tekmu. Onako razmišljam se da li kažem 4-0, 4-1, na kraju sam rekao kao 4-0. Ali doslovno sam rekla 4-1, pogodila bi rezultat. Ali dobro, ajde sad ću ja reći, rekla sam u uvodu 5-0, ovaj put ću reći 5-1. Ja ću reći 5-1, ja mislim da ćemo mi demolirati sad Loksu, bez uvrede Lokomotivi, stvarno, volim ih ono isto, tu su naš klub, ajmo reći. Ali opet mislim da je Dinamo puno jači, tako da, ali isto se nadam da će Beljo zabiti hat-trick. A onda za igranku, nadam se da će Stojke igrati, da će Stojke zabiti jednoga. I tipa, evo, reći ću, ili Bakrar ili Vidović. Stojke ne igra. Ajde, kaj ne igra, kaj su objavili. Mislim da je on na odmoru već. Još uvijek i sad i na odmoru. Pa da. Ok, Čovjek je svoje onda... odradio, kaj će sad igrati bez veze? Pa dobro, okej, moguće. Čovjek igra biljar po tamo turnire, kaj će nogomet igrati? Osvaja turniru u biljaru ikona. Ma ne, Stojke je legenda. Ali okej, mislila sam da će sad za zadnju tekmu igrati full najjača postavno, ali dobro, očito ne. Tako da, ne veze, ajde onda reći ću hat-trick Beljo, Bakrar i Vidović, evo opet, tako da, nadamo se, uglavnom pobjedi, 5-1 i to je to. Idemo, Dinamo! Volim te, Dinamo! Legende. I will to hell, lagano, but welcome to the blue hell. Bi trebala možda biti pjesma, znači top. Idemo danas jako, nema zizanci. Sad vidite, dragi dame i gospodo, drago nam je da ste se skupili ovako u predivnom broju, da je ovako lijep dan za ovaj dan lje. Slavimo danas cijeli dan i još vas puno koje čekamo još i koncerte i zabavu Bahada.
Baci laga. Dobro su zastave, čekaj da snimi malo ovako. Opa, top, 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 top. Idemo! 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 Skroz dobro. Da. Da, da. Ljudi moji, malo smo promijenili, kako da to kažem, način košenja. Pogledajte ovo kako su uredili Maksimir. U centru su krugovi, spirale, lagano kod golova su. Ko kad Elijani u žitu rade. Da. Znači ovo ikonski izgleda, ljudi moji. Fora izgleda. Evo, snimamo. Evo ga. Evo nas ekipa na stadionu, nadam se da ćete uživati u ovom vlogu. Naravno, samo da najavim, odmah pretplatite se na kanal, komentirajte, lajkajte jer ovo će goriti. Za proslavu spremni. Da, rođeni spremni. Rođeni, nema predaje. Nema predaje, idemo! Da, to je to. Idemo. Kakav gol. Bravo. Bravo. Kakav gol. Pošlo u nebo je. Danas sve ulazi skoro. Ajmo! Dinamo je pravi šampion! Bravo! Bravo! Svemu smo najbolji! Idemo! Zasluženo Beljo, ali glavni. Bravo, doktore. Ajmo danas po hat-trick. Evo ih. Bravo. Ima cijeli stadion, tisuće srca, sad za vas kuca, jer Dinamo je šampion. Ale, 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 ale. Faul. Ne daj. Bravo. De. Bravo. Kako je dobro vidjeti vas opet. Wow. Ja se rasplakam. Poljubi me nježno, ona dobra, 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 stara
Ajde Beljo, ajde. Još. Vrati. Bravo, puc! Jo! Bravo! Bravo! Bravo Liva! Bravo, ajde. Ajde sad! Joj! Stisni ga! A ne, a kak to možeš sudit? Bog te pravi se popiknu sam na sebi. Kaj, zake mu nisi da? Bravo, ajde. Faul, Bog te! Faul. Ajde! Šteta! Bravo! Joj! Ajmo! Mislim da je njih. Pazi! Bravo, Gale! Faul! Bravo! Uf! Pa žuti! Olinger! Isusa, Beljo! Penalno. Ai, Isus, Majka Hrvatska. Ej, Pepu, ajde! Rijetko dosadno prvo polovrijeme, znači katastrofa. Mislila sam da ne može gore od Slaven Belupa sad u Koprivnici kad su bili, ali definitivno može. Ovo je bilo katastrofa, oni ne mogu dva dupla pasa spojiti, ne znam. Fali nam Mišić u sredini i Bakrar i bit će to dobro. Definitivno, pa će malo promijeniti kola sad u drugom poluvremenu, ali ajde, zabit ćemo mi bar jedan, valjda. Idemo! Ajmo! Bravo! Bravo! Ajde! Još! Puc! Joj! Ajde, bravo, ajde! Jo, bravo majstore, bravo Cordoba, bravo!
Bravo, ajde. Bravo. Ajde sad. O, iso, Miki. Ajde. Jebo vas ja. Da, trofejići su tu. Ajde! Zagreb! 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 Dinamo! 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 Ovo je 3 faula, a ne 1. Gle. Moj Bože. Uvedi mi Bakrara, ajde više, da ide Bakrar da malo pokažemo kak se igra, to jest kak se zabija. Ajde, ajde, pucaj! Isuse, Bože. Još! Daj mu! Hej, bravo, Beljo! Bravo! Pa Miki! Aj, Isuse, Bože! Isuse. Bravo! Ja sada je opet penal. Ali nije pal, naravno. Gle njega, bicikl na nikome jebate mali, daj, aj. Jaj. Do vijeka ono. Ajde još malo bicikla, ajde. Evo ga, bicikl je. Joj, mali. Ne vreši nikog proć, kuraz. Jaj. Dosadan tekma do bola, ljudi moji, ali dobro. To je to, nema veze.
Dinamo, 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 Dinamo. Are the champions. Volite Dinamo. Bravo! Ja sam te čekao na kraju priče, kada si rekla i nećemo više odmahnuti rukom, a što me se tiče. Da sam život volio tebe, kako je dobro vidjeti te opet i opet i opet, staviti ruke na tvoja ramena, kao nekad, poljubi me nežno. Jače, Mario! Mario! Luka! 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 To je Michal!
Koji nosi veliku težinu. Plavi 9. Najbolji strelac Hrvatske lige. Najbolji igrač po mnogim anketama. To je Ion Drena. Ion Drena. Ion Drena. Arber. Arber. U Hrvatsku igrati u ligu, ovdje u Dinamo, da vas čujem! Skot! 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 Dominik! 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 Daj! Slomit ćete mi čovjeka, dozvolite. Livi brani nemoguće, Livi majstore! Livi majstore! Livi brani nemoguće, Livi brani nemoguće, Livi majstore! Livi majstore! Bravo Livi! 27, kapetan Dinama, Josip! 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 Ajmo ruke! Kako je dobro vidjeti tebe! Šampioni! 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 A daj reci ljudima otkud talent za bubanj. Pa evo, nekako je prirodno došlo, dečki su to predložili i stvarno je hvala na tome, hvala svima vama koji ste došli. Nek ovo bude luda noć, uživajte, slavite i neka živi Dinamo! Živi Dinamo i majka Hrvatska, hej! Neka živi Dinamo i majka Hrvatska, hej! Blue boys, Bogin konjica! Neka živi Dinamo i majka Hrvatska, hej! Nisam ga vidio da se ovak trese u jednoj utakmici bome. You ready? Ima jednu poruku za vas, molim da dobro pratite. Potrudili smo se, ajmo. Volim ti Dinamo! Vreme je da i njega izvučem ispred vas, naš kapetan, Josip! Josip! Prvo što ću reći da sam ponosan na ovu pozornicu, svi koji su na njoj. Ponosan sam na vas koji nas pratite u velikom broju, uvijek se nam velika podrška. A moram spomenuti
i onu tamo pozornicu, to su naše obitelji, bez kojih ništa ne bi bilo isto. I na kraju napravili smo sve da vratimo ova dva pehara u Zagreb. Za kraj jedna pjesma, da se svi sjećamo ove naše ljepotice. Ima jedno mjesto koje dobne svima nama. Ajde! Tu se godinama zapave navija, zato netko umise niti 2 sekunde. Ajde Maksimir! Ima jedno mjesto koje godne svima nama. Paris nema kaj ti imaš! Paris nema kaj ti imaš! Daj, da grbi to! Paris nema kaj ti imaš! Paris nema kaj ti imaš! Jer si lepi, jer si naš! Jer si lepi, jer si naš! I sad se tu! Sad se tu! Srebu, dragi Zagreboj! I sad se tu, i sad se tu! Srebu, dragi Zagreboj! Nije znao sakne sunce ko barila. Ej, mi kuriri! Neko ne bre čučan!
uočio sam par nedostataka i mislim da bih mogao iskoristiti, tako da evo,